Vaihawmte bung 17. Mikah milimte. Huan Ephraim tanggam ah mi khat a om a, a min Mikah ahi. Aman a nu kiangah, Dangka 1100 nang apan lakmang a omte nang leng na hamsiat leh ka zak mahmah a na gen pen ngaiin, hiai dangka ka kianga a om kei la ka hi, a chi hi. A nun, Ka tapa, Toupa vualzawlin om hen, a chi hi. Dangka 1100 a nu a pe kik a, a nun, Hiai dangka kei khut mahmahin ka tapa in milim a bawlna ding leh milim a sunna dingin Toupa kiangah ka lan hi. Huaiziakin tuin ka hon pe kik ding, a chi hi. Huchiin huai dangka a nu a pe kik a, a nun dangka 200 a la a, dangka sengmi a pia a, aman milim khuak thoh leh sun thohte a na bawl a, huaite Mikah in ah a om uhi. Mikah in pathiante in a nei a, ephod leh milimte a bawl a, a tapa khat siampu in a sep tuam ta hi. Huailaiin Israel gamah kumpipa a om kei a, michihin ama mita dik a sakte a hih chiat mai uhi. Juda gam Bethlehem mi, Juda nam Levi chi tangval khat huai a va om hi. Huai a va om hi. Huai mi Bethlehem, Juda khopi apan a pawt a, omna zong a vak ahi. A vakna lamah Ephraim tanggama Mikah in a va tung hi. Mikah in a kiangah, Koi apan hongpai na hia? a chi hi. Aman a kiangah, Benjamin Juda mi, Levi chi ka hi, omna mun zong a vak ka hi, a chi hi. Mikah in a kiangah, Ka pa leh siampu dingin ka kiangah tengin, kum tengin dangka sik tang 10 ka hon pe dia, tang 10 ka hon pe dia, puansilh khat leh nek ding leng, a chi hi. Huchiin Levi chi a ut, a lut ta hi. Levi chi huai mi kianga ten a lungkim hi. Huchiin a tapa khat bangin huai tangvalpa a om ta hi. Mikah in Levi chi a sep tuam ta a, huchiin tangvalpa a siampu in a pang ta a, Mikah in ah a teng ta hi. Huchiin Mikah in, Tuin zaw Levi chi ka siampu dingin ka nei ta hi. Toupan a hon lamzangsak ngei ding chih ka thei, a chi hi.